مناسبة لغو تاغيري عدالت يو هلي اغاسمي هوري جنسية يو سعودال كا دولة فدرال كا صوماليا محمد آدم كوفي ايا لغو قبتي مغالة نيروبيا عاصمة ودن كا كينيا وحن مناسبة كسو قيب قلي قيبه كالكسيني برشيدة سياسيين حلبانا سنطرة اوضيال دقن يو جاليد صوماليا دي ودن كا كينيا لما مسؤولين تي مدحدي كسو قيب قشي مناسبة ايا شيغي اني تاغير ايهين محمد آدم كوفي وانين نظيف عدالت كسو نكتين وانين لسو يري توق معها قلب دوقنا وحيوبا عندهاي ننكاس عرصتا ونظيف داها ولسو يري توق معها نن نظيف اي قلب دوقوبا عندها سوما ننكا واندورمين عصوما عدتي لوايريا من دورنا صومالي وقبائل صومالي وعدد إزدلي مرر والبنى لقيا بإني إني وحكا تحدحان لكن وحكا لي أوكل علين كراهي وعدالة لغو كرسونان كراه وضدكو أي أدعوون كران وضدكو أي بكلا بيخي كران مركا عيادها كرسور كدروف تهدك يقوليس كهذا كرشا قيناية مانتي حكومنا دان يقوال لمدك مالو والبو داوان إسان سو ساراهي شكا عدك عن تكوهيان إلهي سبحانه وتعالى وحرجين إنو عاويو إنو كالميو عدالدن هو بجيو دادك إننا دمانتين إلي سكرتا إلي قرصور مدح بناني سبيه دالك وغسا ما يسمي لها وحن آد أبو فرح سنوك علينا ولان كي كوفي دكتور كوفي إنو عدالد هلي دكتور كوفي مالين تلقوسو إلي محلي كده مسوق ماسوقة حمرا جوغي مركز ويك كده منو حاسكو أرنا نيروبي وحنكو ديروتي وحتى هنقف أنا حتى أجسي عنسن وحنكو دبل إي ورنسله وحنو دعلي مركو رنتي إيجا شركي أو أنا أركينو رح يقف شخصي ونفسن أيا وحن قبطي وحلو مسوق إلينا إسكت هاي وح أو كامبين آه أو رنتي لربو إن لدي له سبعة ديسا دكتور كوفي انت عن كبرتي انت اللي هو رمو وقف شخصي ونفسر وقف رنتي دل كان عوال اقلي ما نفع انه قفك مركو عوال قال اني عوال كيس اللي هو بدو ان سمعتني صلح لي وحن قاعد اقول فرح سنة انه ابو دمبنتي اوه لي ان عدالة دكتور كوفي ورنين اقل مرنتي قال مدق ما انه مدحويني دل كفضاءون نقضى صوماليا كوفي هبينكي maalintii warka la sheegay habeenkeedii aan balan lahayn ka horeeyay oo isoo wacay wuxuu yiri shaqo wax hawlo degdeg ah ay qabsaday aan u baxaa marka balantii ma iman karo laakiin subaxii aan ogaaday arrintu waxa ay ahayd muddo ariir uu soo galay maalintaas ilaa haddana xaqaas loo raadinayo waa la goobayna waa u taagnay dad badanna waa u taagnay soomaali badanna waa ku farxay sababta loogu farxay maxay tahay sababta loogu farxay waxay tahay doctor kofi muddadii hore uu soo shaqeeyayna howlo badan u qabtay ilaa muxuu ahaay ee la dagaalankii axmaaradu markay waddankeena soo gashay ama etoobiyaanka ama dhallinyaradii yaryareeda dhagaxa ku tuuraayo dilaayo ahaa la diraayo ahaa ilaa immigrationka laga keeno qofka marka la dulmiyo oo uu dulqaato ilaahay ayaa ka abaalmariya walaalkiin waxaan leenahay waa guulaysatay maadaama cadaalad ah heshay runtii waa nin maxaa ahay immigrationka iyo hay-adaha amniga iyo wax badan soo qabtay runaantii aniga dhinaca kale waa ka bartay samafalkan ku bartay muddaan ka shaqaynaya arrimaha samafalka banaadnimada mar walbaan ku bahlay saa u celjiray isagoo macnaha aqoonba aqoon badan ii lahayn waxaan ka codsaday inii samayn jiray waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay ugu dambeyn maxamed aadan kuufi ayaa sheegay inuu kasoo jeeday reer tarbiyaysan uuna ahaa macalin isagoona sheegay inuu beri ka yahay wax lagu soo eedeeyey waxa uu sidoo kale munaasabada uu ku dhex sheegay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka galmudug arrimaha noocaasa mana ahayn wax dowladda oo dhan wadatay waxay ahayd waxay shaksiyaad mashruucii dowladnimada soo dhex geliyeen marka iyaga ayaan ujeedadii ka lahaayeen hase ahaatee mar walba waxaan ku faraxsanahay cadaaladda waxaan aqbalay cadaaladda waxaan aqbalay taageerada iyo garab istaagga dadkayga soomaaliyeed waana igu filan tahay saasaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto dadka saasoo kaleeto iyagana dhibaatada u dhacday inay iyaguna cadaalad heli doonaan ayaan rajaynaynaa dhinaca siyaasiyiinta soomaaliya waxaa lagu hantaa in siyaasiyiintu isreebixu ka jiro mararka qaar xadgudubyo ay dhacaan
وحاحلك إلهها بالهية وللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك لمن تشاء وتعز من تشاء وتذل بيدك الخير تا إله الله سكال النبي عليه الصلاة والسلام وحكاها الله خزقها هذا حسن هذا قفير ورزقها هذا حسن محايا لي جبريل أيا إيشاك أم أطوري إن قفنا أدونك من سبو سنك تغيين إله وكذا ما يسرسلين مركا دين ترو ويكا هذا الشيء وحاربنا سياسيين تنا إيمان كيسكليان أنا أقول روحان إله ملك هو الدرد إله كل قوضون وبحشا هدو جيدان مجرو داري أقول قوضون كرو سيدي دين تنو تري ديوان باجرة هذيغا ظروف تا مرأي سيئيو واحد قدن بين مدقا وحكس الله محفوظ كبقريهين وحبيان الإسدالين المركب وحارنا سيدكين سياسيين تقين إسلمان صدان قال أنا غير قلبه عمر واجهوغا ومشرح يسوتا مدعوين محيين واجهوغا أنا مشرح أنا هاي إدت كيغان هو وطا وحارنا غير قلبه هاللوغا ديضو سيداس أيغا وحكا دحيان وطرتن كل جيرا حدنا إنا إيهن تدسكو حرانا صاحبا ووحو دحيان تاهلوغا ديضو سيد علي عبد محمد شابي لطيفي magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah